Bruxismo, dolor mandibular o cansancio visual. Si has visitado varios profesionales y no has obtenido respuesta, quizás el problema no seas tú, sino que se han olvidado de ver al cuerpo de una manera íntegra. Hace poco atendí a una paciente que presentaba justamente dolor auricular, presentaba también dolor de oído y también presentaba justamente dolor a la apertura. No es que los abordajes hayan sido erróneos, sino han visto a cada estructura por separado. Lo importante es ver a la estructura de una forma completa, porque la orientación de la mandíbula va a depender mucho del cráneo. Porque estas estructuras trabajan integralmente, porque si la cabeza está inclinada, va a generar a que la mandíbula también esté inclinada y por tal motivo puede generar diversas tensiones en un lado más que el otro. En ese sentido, pues la persona puede presentar chasquidos, molestias, irradiación hacia el ojo, hacia la frente, y por tal motivo cuando está inclinado, ya que un lado genera más tensión que el otro, pues puede repercutir también en la zona del cuello. Entonces, lo ideal sería ver al cuerpo de una manera integral, al cráneo, la columna cervical, la parte visual, la mandíbula de una forma completa. Si padeces bruxismo, cansancio visual, dolor mandibular y todavía estás perdido en el abordaje, escribe evaluación y te explico cómo lo abordas.